Бүгүн ахсынньы 15 күнүгэр Чурапчытааҕы саастарын ситилик оҕолору социально-реабилитационнай казеннай тэрилтэ бэйэтин саҥа аныгылыы технологиятын нэһилиэнньэҕэ Чурапчы олохтоохторугар билиһиннэрэр. Бу проект элбэх өҥүн оҥорор дьиэ кэргэн киинэ диэн буолар. Манна Чурапчы улууһа района муниципальнай дьаһалта уонна Үлэҕэ уонна социальнай сайдыы министерствотын көҕүлээһининэн бүгүҥҥү бу төгүрүк остуолбут ыытыллар. Бу төгүрүк остуолга биһиги инникитин улууска элбэх ону оҥорор дьиэ кэргэн киинэ хайдах үлэлиэхтээҕин кытары кэпсэтиэхтээхпит. Ол курдук биһиги бүгүн ыҥырдыбыт бииргэ үлэлэһэр дьоннорбутун нэһилиэккэ баар дьиэ кэргэн специалистэрин, ону таһынан балыыһаттан ыҥырдыбыт үөрэх дьаһал үөрэх управлениетыттан, социальнай харалта управлениетыттан, дьиэ кэргэн политикатын отделыттан, ветераннары кытары үлэлиир специалистеры общественнай тэрилтэ тэрилтэ үлэһиттэрин ыҥырталаатыбыт. Бу ыҥыраммыт биһиэхэ бүгүн министерствобыттан биэс киһилээх делегация кэлэн бу проект сүнньүнэн кэпсэтиини тэрийэн ыытыаҕа. Ол курдук бу саҥа проекпыт үс отделениелаах буолар. Хас биирдии оҕолоох дьиэ кэргэн кэлэн манна араас кыһалҕатын, араас ыйытар боппуруостаах буоллаҕына кэлэн биир түннүккэ кэлэн бэйэтин кыһалҕатын быһаттарыахтаах. Кини кыһалҕата дириҥ буоллаҕына мобильнай служба үлэлиэҕэ, уонна дьэ бу ыал кыһалҕаттан таххарыгар бүтэһигэр дылы диэ дылы кинини кытары ыкса үлэлэһиэхтээх. Оны таһынан психолог кабинета баар биһиэхэ. Бу психолог кабинетер кэлэн консультация ыытыллыа, дьон туругун үөрэтии эмиэ ыытыллыаҕа. Бу биһиги саҥа кииммит бу биһиги иһинэн тэриллэр, онон инникитин эбии штаттар көрүллэннэр биһин кэҥиэхтээхпит. Ону таһынан өссө инвалид оҕолор кытары, доруобуйа хааччахтаах оҕолор кытары күнүскү отделение үлэлиэҕэ. Манна анал оборудованиелар кэлэннэр оҕолор ийэлэрин кытары кэлэн дьарыктаныахтара. Ону таһынан опекаҕа уонна попечительство сылдьар оҕолор кыһыҥҥы, сааскы каникулларга кэлэннэр эмиэ профилактика үлэтигэр, олоххо бэйэлэрин көрүүлэригэр эмиэ анал үөрэхтээх специалистар көмөлөрүн ылыахтара. Итини таһынан биһиги саастаах дьоммутун эмиэ туора туруорбаккабыт эрэ кинилэргэ аналлаах активный долголетие диэн силис диэн ааттаах анал проект үлэлиэҕэ. Бу проекка биһиги саастаах дьоммут кэлэн маастар-кылаастары, бэрик дьарыктаах буолууга, финансовай үөрэхтээһиҥҥэ дьэ анал специалист көмөлөнө ылыахтара. Онон улууска бу бүгүҥҥү технологияны биһиги билиһиннэрэммит, бииргэ үлэлэһэр дьоммутун кытары сиһилии үөрэттэн, ким хайдах графигынан кэлэн үс түннүккэ олорорун кэпсэтэн барыахтаахпыт уонна түмүгэр резолюция ылыллыахтаах.